Nkosi yamakhosi, umnikazi wezindaba, akhothi ingenzeka, haleluya. Ngingaqalisa ngendlela engisafisa ngayo indaba zakhe, haleluya. Kodwa kufuneka mntana Nkosi udibane naye umnikazi wendaba. Ngicaqalekeni xa udibana nomnikazi wazo, impilo yakho ayisafani nakuqala. Oh, hallelujah. Izinto zakho azifani nakuqala, haleluya. Kuthi uma ufikile, haleluya, izinto ebezikade zingenzeka empilweni zakho ziyenzeka, haleluya. Akakhethi into abangcwele abalalaphi, akakhethi ubani, haleluya. Akakhethi ukuhlala njani, akanandaba loYesu Kristu nokuba ndihlala entyotyomveni okanye ndihlalaphi. Kusapha kodwa uYesu Kristu uyakwazi umntanakhe amenzami ukuthi konke xa kedibene naye aphume, haleluya, elungile, haleluya, ngoba iindaba zakhe zilungile, haleluya. Oh, hallelujah. uYesu Kristu asifananga onjengaye, haleluya. Uyinkosi yamakhosi, haleluya. Zithi noma izinto, haleluya, ezimuncu, kodwa xa udibene nomnikazi wendaba, haleluya, uphume, haleluya. Oh, Jesus. Zinhle zonke zilungile, haleluya. Kulungile indaba zakhe abangcwele zilungile, haleluya. Umhlalo Jesu bangcwele uyayinceda ke impilo yomntu. Ayikho into asize ngayo namhlanje kule ndawo mavesante bahle, kodwa sizophakamisa uNkosi uJesu, haleluya. Andimanga kule ndawo uzophakamisa icawe, haleluya, ngoba icawe yomnye yakho ziyafana, angeke zifise ndawo, haleluya. Oh, Jesus. Ngegama lecawe, kodwa ngize namhlanje uzophakamisa uYesu ophilayo, onguye, haleluya, athatha umntu wakhe, haleluya, amse, haleluya, alibone ngelinye imini izulu, haleluya, ngoba izulu enkosi khona mnye onoya kuThixo engadlulanga kuNkosi uJesu. uNkosi uJesu bangcwele uyindlela, haleluya. Xa ukuya bangcwele usendleleni, xa ukuya usenyanisweni. Oh, Jesus. Yiyo loo nto singafuni uniyekela namhlanje. Hallelujah. Ngadibani sifuna ukunazisa zona iindaba zakhe, ukuze ke ngoku nigqithe ngapha kwendaba nezane nomnikazi wendaba. Oh, Jesus. Nizoba sendleleni mavesente amahle, ukuze nizoba senyanisweni, ukuze nibe sebomini obungunaphakade, haleluya. Icawe zethu bangcwele ngeke zifise ndawo, haleluya. Eyami icawe ibhetelanga kunezinye icawe, haleluya. Kodwa into ebhetele nguYesu Kristu waseNazaretha, haleluya. Into elungile nguYesu Kristu waseNazaretha. Uyakwazi usindisa umntu, haleluya. Uyakwazi uphakamisa umntu, haleluya. Uthi kule ndawo siboyifunda, uthi sizoba phakathi kwenhliziyo zephukileyo. uYesu Kristu ophilayo ke lowo, nguye lo uYesu athi xa inhliziyo ibulalekayo, kodwa xa udibene naye uYesu Kristu waseNazaretha, inhliziyo yakho iyapholisa, ngoba kaloku usondele yena. uYesu Kristu yena, mama unenhliziyo zephukileyo, nabo siyabasindisa ababayitshunkileyo. Oh, Jesus. Uthi uzovula bona ababazimama kwakulenza sigqibayifunda, haleluya. Iyangikhuthaza ke amavesante amahle, ngoba kaloku ufika sivalekile amehlo wethu sizimfama spiritual, kodwa xa sidibane naye ungulo Yesu afika sivule amehlo, haleluya. Ungulo Yesu Kristu afika amehlo womntu avule ebevalekile, haleluya. Size lapha ke namhlanje bangcwele ukuzophakamisa lo Yesu ophilayo, oyinkosi yamakhosi. Ndimbonile lo Yesu, haleluya. kuMateyu chapter 9 verse 9, edlula ugqitha kwindoda enguMateyu, haleluya, ewutsho ibingumbuthi werhafu. Lithi izwi leNkosi uthe mayedlula